Keima chu ahile, kamin chu ahile, Neikhoning Hangsing ahin. Kangchup Chingkhong a um kahin. Keiman Bible themkhat kahin sim nomin, hiche Bible hi kapenthah nikho a Pathen in eina houna hongin ahin. Hijeh a chu keiman jong kahin sim sim a, hitia hi kahin simdoh ahi. Hin sim pan tang kate. Isaiah bung 9, Isaiah bung 60, chang 9, chang 10, chule 15. Athum akai. Khonunga Zion loupina ding. Chang 9. Ajeh chu twikhanglen pang dunga miten keima eingah uvintin, Tarshish gama kong ho chu amasapen a, gamla tah a kona nachapateu le asana adangkau pohtha dinga hung masa ding ahiuve. Pakai na Pathen min jal le Israel te mithengpa jal a, ajeh chu aman nang naloupisah ahitai. Chang 10. Gamchom mite chapaten napal jouse hin gen uvintin, chule lengteuvin jong nangma kin jeng abol diu ahi. Ajeh chu kalungsat pet chun nangma kadengin, hijongle kalunglhai pet in nachunga hepina kaneiye. Chang 15. Nakidalhah a, nakihot bol a, khatcha jong najotpa ding beihel a nakikoisah ahin, keiman tonsot lal loupi a kasemdoh a, akhang akhang a kipana kasem ding ahi. Isaiah bung 60, chang 9, chang 10 chule 15. Genesis bung 49, chang 8 na pat chang 13 chan, chang 20 a pat na chang 26 chan. Athum akai. Achapate chungchang thua Jacob gao thusei. Chang 8. Chungnungpen pan namtin vaipi goulu gam ahoppeh chun, aman mihem chate alhenkhen pet chun, Israel chate tam le lhom dungjuiyin aman gamgi anasatpeh tan ahi. Chang 9, ijeh inem itile, Pakai chan chu amite chan ding ahin, Jacob hi ama chan ding agoulou mong mong ahi. Chang 10, aman Jacob hi gamthip laiya akimudoh ahin, gammang thim lai, ngengsi khong jenjun lah a amu ahi. Pakaiyin ama hi aumkul jingin, akhohsah lheh jenge. Hitichun amitchang khohsah bangin akhohsah e. Chang 11. Muvan laiyin abu avetlhih jing jenga, anou chunga ahung opkhum jing ji bangin, Jacob hi kolchah jing din alhaving ahin jah jin, alhavingin ama hi apujin ahi. Chang 12. Pakai ama mong mongin achangseh a ana lamkai ahin, ama kivoppi jing chu gamdang Pathen ahipoi. Genesis bung 49, chang 8 na pat chang 13, chang 12 chan. Sam 125, chang 1 na pat chang 5 chan. Athum akai. Pakai amite kimvel a aum jinge. Chang 1. Pakai ja kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsotna uma suhling hoi hilou ding ahi. Jerusalem khopi molsang jousen akolkhum bangin, tua pat atonsot geiyin Pakai amite kimvel a akisunge. Chang 3. Ajeh chu gitlouna lengteng gol chun, midihte kipe gamsung hi kicholdo louva ahon jing ding ahi. Achutilouleh midih jengin jong thil dihlou bolna dia akhut alha thei ahi. Chang 4. O Pakai, mipha din thilpha bolpeh in, milungdihte chu thildih bolpeh jengin. Chang 5. Alampiu adihlouva kiheidohte, thilse bol ho chu Pakaiyin apuimang ding ahi. Israel lah a chamleng hen. Sam 125, chang 1 na pat chang 5 chan. First Samuel bung 20. First Samuel bung 20, chang 7, chang 8, chule chang 13 a pat 17 chan. Athum akai. David le Jonathan kigol ngai. Chang 7. Hichea chu aman aphai ati ahile, nalhacha kei dinga hi thilpha hi jeng intin, Alunghanna ahivangle, ama chu thilsen ajo ahitai, tin phatechan hejengin. Chang 8. Chuti ahijeh chun nalhacha keima hi khohsah mongmong in neibol inlang hitan. Ajeh chu nangin jong kitepna thengsela neikiteppi ahinai. Amavang ijemtia keima themmona aum mongmong a ahijongle, nangma tah in neithatdoh jengtan. Ikhoh khoh a napa henga neipuilut khoh ding ham, ati. Chang 13. Chujongle ijemtia kapan nangma suhset tei ding agotna ahijongle, Pakaiyin Jonathan kitipa hi eibolse jo henlang, akhoh cheh jon jong eibol hen. Nangma nahindoh teitei na dinga keiman nahenga kaseidoh ahi a, kasolmang lou poupouva ahile, Pakaiyin kapa ana panpi bangin nangma napanpi teitei hen. Chang 14. Kei hi mihinga neigelna alaiya ahile, kathi louna din Pakai ngailutna loupi tah chun neingailun. Chang 15. A itih geiya kitimat louhel dingin keima insung hitoh kikhen hel ding ngaito hih beh in. Pakaiyin David dinga melmate leiset chunga aboncha asuhgam teng jongle, chang 16, Jonathan min kiti vang hi David insunga konin subei hih helin, chule David dinga melmate chunga Pakaiyin phu la jeng hen, ati. Chang 17. Hitobang hin Jonathan chun David hi ama tahsa bang bangin, hitobang hin Jonathan in David chu alungsetna laitah a chun avelin akihahselsah kit tan ahi. Ijeh inem itile Jonathan chun David hi ama tahsa bang banga angailut mong mong ahi. First Samuel bung 20, chang 7, chang 8, chule chang 13 apat 17 chan. Second Samuel bung 5, chang 1 na pat, Second Samuel bung 5, chang 6 ma pat na, chang 10 chan. Athumakai, David in Zion ajo a alah. Chang 6. David lengpa le, chang 6. David lengpa le asipaite chu Jerusalem lama acheuvin, agamsunga chengte Jebus miho agadelkhum uva ahile, amaho chun David jah a ana seijun, nangma hi kom khopi sunga hung lut jou pon nate, mitcho le elbai ho jengin jong nasotdoh jeng thei u ahi, atiuvin. David chu khopi sunga hin hung lut jou ponte, tin ana gel uve. Chang 7. Ahivangin David chun Zion kulpi jong alatai. Hiche hi ahije David khopi kiti chu. Chang 8. Hiche nikho hin David chun aseijin, koi hile, koi hijongle, hi Jebus mite thatnom pan kipatdoh henlang, David in alunga adei louhel, ahot miho, mitcho le elbai suhgenthei nadin, twi lamsin bingpeh jo hen, ati. Chang 8. Hiche jeh a chun mitcho le elbai houin sunga lut thei louhel ding ahi, tin akisei lo tai. Chang 9. Chuin David chu Zion kulpi sunga acheng den in, akhopi jong chu David khopi ahisah tai. Chujongle David in akhopi chu akimvel lhung keijin, Millo a pat asunglam sese asah ben ahi. Chang 10, David chu Pathen thanei pen Pakaiyin aumpi jing jeh in, aloupi cheh cheh jengin ahi. Second Samuel bung 5, chang 6 ma pat chang 10 chan. Second Samuel bung 6, chang 1 na pat na, chang 11, chang 12 a pat na, chang 24 chan. Athumakai. Pathen thingkong podoh dia David ache. Chang 1. David chun Israel mite sepai lhentum cheh khom kit in ahile, abonchan 30,000 alhing uve. Chang 2. Hichun David jong akipatdoh paipai in, apanpi miho chengse chutoh Baal Judah lam a akitol uvin, chua kona Pathen thingkong hin pohdoh din ago uve. Hiche lai hi cherubte chunga laltoua toupa, Pakai thanei chungnung pen min kiputsah ahiye. Chang 3. Amaho hin Pathen thingkong thah leh khat in, chang 3. Amaho hin Pathen thingkong thah leh khat in ahin pouvin, thinglhang buma kisa Abinadab insunga konin ahin toldoh tauvin ahi. Chule Uzzah kitipa le Ahio atipau Abinadab chapate nin bongkang thah leh chun, chang 4, Pathen thingkong chu ahin tol lhonin ahi. Ahio chu Pathen thingkong masanga chun ahung lamkaiye. Chang 5. Chuin David le Israel insung pumpin Pakai angsunga kipa golnop abol uvin, athanei chasunun la asauvin, silangdah asaiyun, tumging thei atum uvin, khutbeh abeng uvin, sum-eng aboging uve. Chang 6. Ahung kitol uva ahile, Nakon changphol ahung gei phat uvin, bongchal teni akital jeng phat chun, Uzzah kitipan akhut in Pathen thingkong atuh jengin ahi. Chang 7. Hijeh chun Uzzah chunga Pakai ahung lunghang jah jengin, hitia aman Pathen thingkong akhut a atuh jeng jeh chun, Pathen in ama chu athat tai. Chutichun Uzzah jong Pathen thingkong panga chun athi den tai. Chang 8. Pakaiyin chutia Uzzah atha jeng jeh chun David jong alungna behseh jengin, hijeh chun hikom mun jong chu tuni geiyin Perez Uzzah tin amin akisah lo tan ahi. Chang 9. Ahivangin hiche nikho hin David in Pakai aging behseh jeng tan asei tai. Iti Pakai thingkong lomlom chu keima henga hung kitol lut jeng thei ding ham, ati. Chang 10. Hiti hin David khopi sunga Pakai thingkong polut jeng ding chu David anom tapoi. Hijeh chun David in thingkong chu aletolin, Git mi Obed-Edom kitipa in a atol lut tai. Chang 11. Git mi Obed-Edom kitipa insunga chun Pakai thingkong chu lha thum sungin akoi tauve. Hiche sung hin Pakaiyin Obed-Edom le a insung mite chu phatthei aboh tan ahi. Chang 12. Athumakai. Jerusalem a Pathen thingkong apohlut u. Chang 12. Pathen thingkong jeh chun Pakaiyin Obed-Edom insung mite le athilkeu anei jouse phatthei aboh tai, tia min David lengpa agaseipeh phatnin, David jong achen, kipah le thanomin, Pathen thingkong chu Obed-Edom ina konin David khopi sunga agapolut tan ahi. Chang 13. Pakai thingkong puho chu kal gup gup ache tengule, aman bongchal khat le kelngoi thaotah khat athat jin ahi. Chang 14. Chule David jong athan ajo chanin Pakai angsunga alampeh in, hiti hin David chu amatah thempu vonin akivonin, akong akigat in ahi. Chang 15. Hitia hi David le Israel insung pumpin Pakai thingkong chu ahin pohtou uva, o thong jeju a ahin poh u ahin, saki pengkul ahin mutging peh u ahi. Chang 16. David khopi sunga Pakai thingkong ahung kitol lut phatnin, Saul chanu Michal chun bangkotna konin agah ven ahile, Pakai angsunga David lengpa alama akichop chop jeng chu amudoh tai. Hijeh chun Michal jong chun alungthimin adeimo lheh jengin ahi. Chang 17. Chuin Pakai thingkong chu ahin polut uvin, David in akitunna dinga asemsa ponbuh sunga chun atung uvin ahi. Chang 18. Chujongle David chun Pakai angsunga pumgo thilto le chamna kilhaina thilto atoh tai. Chang 18. Chutia David chun pumgo thilto le chamna kilhaina thilto atoh soh phatnin, mipi abonchauvin, Pakai thanei chungnungpen minin phatthei aboh tai. Chang 19. Chujongle ahung kikhomdoh Israel mi pumpi lah a chun numei pasal ahiuvin, abonchan changlhah lhon khat cheh le sachan khat cheh ahoppeh soh keiye. Chule lengpi theiya kisem changlhah tobang boh khat cheh toh apeh tai. Aneh jou phat uvin mipi abonchan apotdoh soh keiuvin, a inlam cheh akijot tauve. Chang 20. David jong chu ama insung mite phatthei boh din ahung kile kit tai. Ahin Saul chanu Michal chun, Michal chu David lamto din ahung doh in asei tai. Iti lom lom a Israel lengpa chu tunia ama le ama kichoisang a, asohte numei pasal chujat lah a chu jum lam ja lam helouva, asagoh keuva chuti len jeng hitantem o, tin asei tai. Chang 21. Hichun David in Michal jah a aseijin, keima Pakai angsunga lam kahi bouve. Ama hin napa chung le a insung mite chung, Pakai mi Israelte chunga lengchang dinga eilhensa ahin, hijeh a chu Pakai angsunga keima kipah mong ding kahi. Chang 22. Nangma mitmun vang kisuneo lheh jeng nangting, ahin nangin nasei hiche soh numei ho mitmun vang gin le ja umtah kahi ding ahi nai, atipeh e. Chang 23. Saul chanu Michal chun athi ni geijin jong cha aneipoi. 2 Samuel bung 6 chang 1 na pat chang 23 chan. Daniel bung 12 chang 1 na pat na chang 13 chan. Athumakai. Phat kichaina ding phat. Chang 1. Hiche phat hile, namite chunga thuneiya pang leng chapa loupi pen Michael chu kipatdoh intin, chutengle gentheina phat khat hung lhung ding ahi. Hitobang phat hahsa hi mihem jat hung umdoh a pat, hiche phat geiya sohkha lou lai hel ahi. Hijongle, hiche phat teng hile, namite chu kihuhdoh tei diu ahi nai. Lekhabu a amin kisun jouse chu aboncha kihuhdoh teitei ding ahi. Chang 2. Chutengle mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu hung thou untin, abangbang chu tonsot hin kemlou chang uva, abangbang ma chu tonsot geiya kijumso ding le vetsehna um dinga hung thou diu ahi. Chang 3. Hichea koi hileu, achingthem ho chu vanthamjol vah banga vah diu, mihem tamtah adih lama heidoh ho jong chu atonsot, atonsot geiya ahsite banga vah jing diu ahi. Chang 4. Hijeh chun Daniel, nangman thu hicheng kisei hi khumkhan lang, phat kichaina ding hung lhun kah in, mohol namkhum in koitan. Mihem tamtah malam nung lama lhaitouva, hetna hung pung tultul ding ahi, ati. Chang 5. Chujouvin Daniel kitipa keiman kaven ahile, vetan, michom ni ma ahung ding kit lhonin, khat chu vadung panglang khat a dingin, khatpa jong chu vadung panglang khat a dinge. Chang 6. Hichun ken jong, tupat pon nema kivonpa, vadung twipi chunga dingpa jah a chun kaseiyin, hicheng thil kidang ho kichaina ding chu phat itih chan lut ding ham, kati a ahile. Chang 7. Vadung twipi chunga ding, tupat pon nem kisilpa chun, akhut jet lam le vei lamin van lam asangin, ama chu atonsotna hingjingpa mina akihahsel kajan. Hiche hi kum khat kum ni, chule kum keh a ding ahi, ati. Chujongle mithengte thahat akithe cheh soh teng, achaina ahung lhun phat le, thil hijat hi kimolso ding ahi. Chang 8. Ja chu kajanan, ahivangin kahekhen theipoi. Chuphat in ken jong kaseiyin, Vo kapu, thil hijat hung konna ding ipi hiding ham, tia kadoh le. Chang 9. Aman aseiyin, Chetan, Daniel, ajeh chu thukhumkha nakibolsoh a, phat kichai kah a dia mohol kinamkhum soh ahitai. Chang 10. Mi tamtah amaho le amaho kisutheng uva, kisop theng diu, kisop bang diu ahi. Chule kisop ngimsel diu ahiye. Migilou ten vang ahetkhen thei himhim lou diu ahi. Miching hon vang ahetkhen cheh diu ahi. Chang 11. Tantih neilouva kibol pumgo thilto akilahdoh a pat le, mibah gama pang thet umtah akitundoh a pat, nikho 1200 toh, chule ni 90 um nalai ding ahi. Chang 13. Chang 12. Koi hijongle, nikho 1300 toh, ni 35 ngahdoh a hiche a hung lut thei pa chu nunnom hen. Chang 13. Ahin phat kichai kah a din che tan. Na kicholdo a nikho jouse kichai ni le, nangma dinmun dia na kipehna muna chu na din ding ahi, ati. Daniel bung 12, chang 1 na pat chang 13 chan. Genesis bung 49. Genesis bung 49, chang 8 na pat na chang 13 chan. Chule chang 20 a pat chang 26 chan. Athumakai. Achapate chungchang thua Jacob gao thusei. Chang 8. Judah, nangma hi nasopiten nahin vahchoi dingu ahin, namelmate angonga nakai ding, pa sung khat na napenpi chengse jong na anga hung kun cheh ding ahiuve. Chang 9. Judah hi sakeipi nou ahi. Kachapa, nasahing nehna konin nakidoh sang tai. Ama akolin sakeipa bangbang le sakeipipi bangin akitao le. Koiham ama gathoudoh ngam ding chu? Chang 10. Lengtenggol chu Judah koma konin kichon mang pontin, aneipa mongmong ahung kahse a, vaihompa tenggol jong chu akhoni teni kah a kichondoh louhel ding ahi. Chule ama a chu japi thununna um ding ahi. Chang 11. Aman asakol nou chu lengpi gui a ahen jin, asangan nou chu lengpi gui aphapen tah a ahen ji e. Aman avon jouse lengpi tui in asop jin, aponsil chu lengpi tui san chun asop e. Chang 12. Amit teni lengpi tui hung khama hung san ding, aha jouse bongnoi tui bang phet phut ding ahi. Chang 13. Zebulun hi twikhanglen pangchin a hung cheng intin, ama hi kongkai mun hung hintin, chule agamgi jong Sidon gei hiding ahi. Chang 20. Asel hin an neh tuitah hin nei intin, lengpa neh ngai tuitah tah aboldoh ding ahi. Chang 21. Naphtali hi sajuhpi kilhasu bang ahin, sajuh nou hoi tahtah hing jin ahi. Chang 22. Joseph hi thingbah ga phatah ahin, tuinah phunga thingbah ga phatah ahi. Abah hon jong pal kho khel tai. Chang 23. Thalpi kap them hon nasatah in adouvun, amapa akap uvin, chule abol genthei lheh jeng uve. Chang 24. Ahivangin athalpi long louvin apang jingin, aban teni jong Jacob dinga hatchungnung khutna konin akikap jeng jung jengin ahi. Hichea pat chun kelngoi chingpa Israel songpi ahin. Chang 25. Napanpi ding nahingpa napa Pathen le phatthei naboh ding hatchungnungpa ahin, van chunga kon phattheina tintang le noilama thuhtah a kikhang phatthei tintang toh, noibuh le naobu sunga kimu phatthei chengse toh kilhon ding ahi. Chang 26. Napa phatthei boh jouse hi anasan, akhang khanga molsang jouse le akumkhoa um jing thinglhang dung kimu jouse jong akhokhel soh hel tai. Hichengse chu Joseph lujang ahung chu henlang, asopite toh kiloikhenpa chalpanga hung kitah jal hen. Genesis bung 49, chang 8 na pat chang 13 chan, chule chang 20 a patna chang 26 chan. Deuteronomy bung 32. Deuteronomy bung 33, chang 7, chule chang 18, chule chang 23, chang 24. Athumakai. Mosi la bol. Chang 7. Mosin hiche Juda chung thudol a asei ahi. O Pakai, Juda taona ugin khu ngaiyin lang, ama khu amite lah a hin puilut teitei in. Na khut teni chun adihna chu panpi jo hen lang, akidoupi chengse angsunga huhdoh jing jo hen, ati. Chang 18. Chule aman Zebulun thudol a aseitai. Vai nakondoh tengle kipah thanom in Zebulun. Chule Asher thudol a aseiyin, chule Isakar nangma, naponbuh sunga kipah in. Chang 23. Vo Naphtali, alungdei hin lunglhai jengin. Pakai phattheiboh lhingset hi, twikhanglen le lhanglam gamsung hi chenphan lang lalnan neiyin, ati. Chang 24. Chule Asher thudol a aseiyin, Asher chate hi anunnom pentah ahiuve. Asopiten ama hi lunglhaipi cheh hen. Akengphang jong khu thaotwi jengin kide hen, jol jing hen. Deuteronomy bung 33 chang 7, chang 18, chang 23, chang 24. Amos bung 9, chang 11, chule chang 15. Athumakai. Khonunga Zion kisemphat ding. Chang 11. Hiche nikho chule David lhambuh lhusa kaphoh dinga, asekom jouse kasemphat ding, aphamo lai, alhasam lai jouse jong katundoh ding, ni masa laiya bangbanga kasahphat ding ahi. Chang 15. Ken jong agamsung uva kachensah a, muchitu a katulut ding. Amaho jong thing kibotdoh banga kibotdoh a, kikaldoh kit louhel diu ahitai. Keiman amaho kapehna gamsunga kona kikaidoh kit lou diu ahi, tin Pakai na Pathen in asei e. Obadiah bung 1 chang 4, chule chang 15, chule 21. Obadiah bung 1 chang 4. Muvanlai bangin sang bengbungin leng sangin lang, ahsi lah a nachenna ding vachabu tobang kisem jongle chun, chukoma kona jong chu keiman kaloilhah ding nahi, tin Pakai chun asei e. Chang 15. Ijeh inem itile, namtin vaipi chunga Pakai nikho hung lhunna ding anaitai. Nangin nabol bangbanga nang chunga jong kibol ding ahi. Natohga jouse chu aboncha nangma chunga hung lesuh cheh ding ahi. Chang 21. Athumakai. Khonunga, athumakai. Israel kichoisangna. Athumakai Israel kichoisangna. Chang 21. Ahingdoh amoh chengse chu Esau molsanga vaihom dia, Zion molsanga kitoltou diu. Chutah le lenggam jeng jong hi Pakai lenggam hiding ahitai. Amos bung 1, Obadiah bung 1 chang 4, chang 15, chule chang 21. Genesis bung 39, Genesis bung 29, chang 31 a pat chang 35. Athumakai, Jacob chate. Pakaiyin Leah kihotbol chu amudoh phatnin, cha neithei dingin anaobu ahonpeh in, Rachel vang chu cha neilouvin achingtai. Chang 32. Hitichun Leah in nao avop in, chapa khat ahingin, amin Reuben asah e. Ijeh inem itile amanun, Pakaiyin kagimna eimupeh in, chujongle tua hi kajipan eilungset teitei ding ahitai, ati. Chang 33. Leah chun nao avop kit in chapa khat ahing kit tai. Chule keima eikihotbol hi Pakaiyin ajahdoh phatna, chapa hiche jong hi eipeh kit ahiye, atin, hijeh chun amin jong Simon asah e. Chang 34. Leah chun nao avop kit in chapa khat ahing kit tai. Chule Keima eikihotbol hi Pakaiyin ajahdoh phatna chapa hiche jong hi eipeh kit ahiye, atin. Hiche jeh chun amin Levi asah in ahi. Chang 35. Chujouvin jong nao abop kit in chapa khat ahingin, tu chunga vang Pakai kathangvahna ding ahi, atin. Hijeh chun amin Judah asah e. Chujouvin vang cha abang tan ahi. Genesis bung 30, chang 1na patna chang 24 chan. Chang 1. Rachel chun Jacob cha ahin peh louhel akimudoh phatnin aunu athangsetpin. Hijeh chun Jacob henga, kei jong cha le nao neihin pen, achuti loule thidoh jeng inge kate, atin ahile. Chang 2. Rachel chunga chun Jacob alunghang jah jengin, Pathen khela panga, nachikhaina ding nanaobu khahtana chu keima kahi beh ham, ati. Chang 3. Chuphatnin aman jong, vetemin, kasohnu Bilhah aumnai, amanu khu galuppi tan. Chutile kaphei chunga kapom ding cha eihin pe intin, chutia chu kei jengin jong amanu jala hi cha le nao kanei thei ding ahi, ati. Chang 4. Hitichun Rachel in Jacob chu asohnu Bilhah jeh a anei dingin apedoh in, Jacob in amanu chu agaluppin ahile. Chang 5. Bilhah chun nao ahin vopin, chapa khat ahin peh tai. Chang 6. Hichun Rachel in, Pathen in keima numei thil kenken phatah eikenpeh e. Chang 6. Hichun Rachel in, Pathen in kachung thu eitanpeh in, chule kataona sangin chapa khat eipetai, atin. Hijeh chun amin Dan asah e. Chang 7. Rachel sohnu Bilhah chun nao avop kit in, Jacob dingin chapa ani lhinna ahing kit tai. Chang 8. Hichun Rachel in, keima Pathen kibotna jousen ka unu toh kakibonin keiman kajou tai, atin. Hijeh chun hichepa min chu Naphtali asah tai. Chang 9. Aman cha aban akihetdoh phatnin, Leah chun asohnu Zilpah apuiyin, Jacob min jeh a anei dingin agapetai. Chang 10. Hijeh chun Leah sohnu Zilpah in jong Jacob dingin chapa khat ahin peh in ahi. Chang 11. Leah chun, hamphat aum bouve, atin, hichepa chu amin Asher asah, Gad asah in ahi. Chang 12, chang 12. Leah sohnu Zilpah chun Jacob dingin chapa ani lhinna ahin kit in ahile. Chang 13. Leah chun, anunnom a kahije, numei jousen anunnom nu eiti cheh dingu ahitai, atin, hichepa min chu Asher asah in ahi. Chang 14. Suhlou chang at laiyin Reuben chu vai akonin ahile, lou laiya chun joldi-ai phabep agamudoh in, abonchan anu Leah ahin pohpeh in ahi. Hichun Rachel in Leah jah a, lungset tah in nachapa joldi-ai poh chu themkhat beh neipe teitei in, tin athum tai. Chang 15. Ahinla Leah chun Rachel jah a, kajipa neilahpeh jong chu thil neocha nabol a, kachapa joldi-ai hosan jong lahpeh ding neiti ham, atile. Rachel in, chuti ahile nachapa joldi-ai man dingin aman tujan nangma naluppi thei nante, atin. Chang 16. Jacob chu nilhah lou vaikon ahung lhun phatnin Leah chu alamdot din agapotdoh in, chule kahenga nahung lut teitei ding ahi, ajeh chu kachapa joldi-ai a kachoh nahitai, anati. Chang 17. Hijeh chun amapan jong hiche jan chun Leah alupkhompi in ahi. Chang 17. Pathen in Leah taona asanpeh jeh in, Leah chun nao ahin vop in, Jacob dingin chapa nga lhinna ahin peh tai. Chang 18. Leah chun, kasohnu chu kajipa kapehdoh jeh in, Pathen in kachohdoh man eipe tai, atin. Hichepa min chu Issachar asah in ahi. Chang 19. Chujouvin jong Leah chun nao avop kit in, Jacob dingin chapa gup lhinna ahing kit tai. Chang 20. Hichun Leah in, Pathen in keima numei thil kenken phatah eikenpeh e, kajipan jong eijabol lheh tante, ajeh chu chapa gup kahin peh ahitai, atin. Hichepa min chu Zebulun asah e. Chang 21. Hiche nung chun chanu khat ahingin, amin Dinah asah in ahi. Chang 22. Chujou chun Pathen in Rachel gelkhohna ahin neijin, ataona asangin, chule anaobu ahonpeh tai. Chang 23. Hijeh chun Rachel in jong nao avop in, chapa ahin hin phat in, Pathen in kajachatna asubei tai, atin. Hijeh chun Pathen in kajachatna asubei tai, atin. Chang 24. Hijeh chun hichepa chu amin Joseph asah in, hitin aseiye, Pakaiyin chapa khat jong eihinsah kit teitei hen o, ati. Genesis bung 29, chang 31 a pat chang 35 chan, chule Genesis bung 30, chang 1 a pat a chang 24 chan. Kakipah e, Pathen in athu phatthei boh tahen.